Añí onottú saiyum de onor mentality Islamic mentality sippa. Añárar fuain zeduggún niki school forer, secular type or ói zargói. Inor babote one honókkan báfa sinta goijjón ki na, añárar culture loi dure zargói, akidar honó kitab, mani añárar biccácor babote zane de endilla Islamic knowledge uggúa subject school or mazé de. Endilla honó onottú giya asé ki na planning, fottí school e school e jinis yián goríbolla. Onora step loi de yián beci cúndor step by step loiyóre giyón. Te macá hottú zenan zanibolla asé, one yó zanon de ki, madrasa ókkolor mazé uggúa wifak baindil. Wifak ibá bángonor mul haron one yó zanon. Kissú financial problem wagera wagera. Ar politically tará ki goijjé, ibá engage goijjé. Political zettór mazé ekkán ze, education ma political dhúki zargói dóile yián báñgi zargói. Onottú endilla sámne goríbor, endilla political loiyóre engage goríbor erada asé ki na board ibáre. Ar ekkán jinis zanibolla saidde, eçé financial problem hoddé yián beci dhoóñr jinis. One long time planning loi jinis yián goittó zar dóile yián tigi rakíbolla buli financial ki laibo, support laibo. One jinis yián no fon dóile mumkin kengori barai loi zaiban ar manúic zeno asé. Enno long time planning loi haz goríbolla buli ere one tarare kibá modot gorí fariban. Mazottu uggúa añára break or mazé zai, macá. Onottú zanibolla añí hoi fari de, one Rohingya zibá niki education board asé, zibá mastor fuaindolla specially bana giyé, yar bútore beci kúci laiggé wallah, onora yián dekíyore. Onora kibábe eto boro ekkán kodom loi, mumkin koumore loi zaibolla buli kodom ibá kengori loiyon? Hoile cúrur mazé yián zanibolla asé. Aji, añár hotá óilde yiánor mazé añára prai 5-6 mac ham goijjí. Aziya yó eçé ar uggúa meeting ot onorar ibát aiccí de. Duniyar mazé sodakotir sáte ham goillé bekkún kamiyab. Ek nombor yián, yián añára, dóro, añára eçé school ókkolor mazé award ceremony gorí. Eçé añára mazé mazé dhakile zaitam, eçé tarár award ceremony complete gorí bade kissú hotábattá hoitam, eçé exam board or hotá solto. Dóro, añára yó ek zagar mazé endilla giyí, eçé hotá hoir ar hodún mastor or, to añára suddenly añí hás gorí Zamtulir mazé Paiya Pendang hoiyóre ekkán school ot geilam. Itarar uggúa award ceremony, tarar fúañti bákkai, bákkai bade hotá yián tarare proposal di, ar hodún maincé óre de yián ola fakkar, ar hodún maincé óre Kutufalongor mazé award ceremony ot giyé de eçé, itara yiánor babote mocuwara gorer, añára hodún gorir foila yián. To zottór mazé añára báfi de eçé aró bout maincé gorer, en óile añára combine ói zaigói na. En óile añára suddenly combine ói bade bekkúne miliyóre yiánore añára ki goijjí? Exam board ekkán añárattú lage de yián. Sói bekkúnore buzái felaiccí, bekkúne agree yián óile añára ki goijjí? Dóro Kutufalongor mazé howan school asé, school inore dawot di, ek zagat boiccí meeting uggúa furaiyé. Ar hodúnore arekkán di. Engori engori foila añára prai ek mac lattat fottí cukkuwar cukkuwar endilla meeting boiyóre dóro sairgúa fañsgúa boitók goijjí. Eçé ziín school e agree óiye, ítarallá añára online or maiddome meeting goijjí. Online or maiddome meeting gorí bade añára boro boro añára meeting goijjí bekkúnore dhakiyóre. Ítarare añára exam board ibá keéngori goríyum, ibár zoriya ki faida óibo, ín buzái school ókkol aste aste goli aiccí. Goli aiyóre añára final, mani Romzanot uggúa óre Kutufalong Camp 1W morkozor farota hekkada motto hommare boiccí. Eçé ekkán añára final decision uggúa EIE committee bainní. EIE committee mazé añí nize así, aró sairgúa fañsgúa bái ókkol asé. Tarár nam hoóre tará willing goré no, honó bata line nam no hoi. Añí só fañs zon manúic foila añára mehénnot gorí goijjí, baade school ókkol bekkúne añárare EIE committee hísabe ham goríbolla ekkán zimmadari diyé. Añára gorí baade añára April 19 tarík same zagar arekkán zagar mazé uggúa añára meeting goijjí, edin añára declaration goijjí de añára exam board aijja gorí felaiyí. Edin howan school uththíl 41kán. Eçé tinnán sairgán school ókkol cúkkil óil. Edin 51kán loiyóre, sorry, 41kán loi añára exam board declaration gorí felaiyí. Gorí baade, yián hóbor baade añára announcement goríbar age añárar hañsé aró sairgán fañsgán school zuwani. Ehón añára within 2-3 sátta, ek mac óddo no furaiya. Ehón añára 60kánor uore school ói giyé goi. Eén óile goijjí de 40kán loi, ar hodún willingness loiyóre ki óiye, join óiye. Macállah, beci beci cúndor, onora step loiyé de yián beci cúndor step by step loiyóre giyón. Te macállah, hottú zenan zanibolla asé, one yó zanon de ki, madrasa ókkolor mazé uggúa wifak baindil. Wifak ibá bángonor mul haron one yó zanon. Kissú financial problem wagera wagera. Ar politically tará ki goijjé, ibá engage goijjé. Political zettór mazé ekkán ze, education ma political dhúki zargói dóile yián báñgi zargói. Onottú endilla sámne goríbor, endilla political loiyóre engage goríbor erada asé ki na board ibáre? Na, na, ibá loi honó political loiyóre engage no óibo, ibá system koumottú fel zade inottú cíkiyóre, ibá uggúa noiya añára system goijjí. Eén óile dóro añárar koumor bútore leadership de sair zon fañs zon, inor bútore problem. Añárar ibá ki goijjí, dóro uggúa poiñáre committee bainní añára foila cúrut. Ibár mazé zedún school asé, ín bekkún member. Ek ek zottú ezzon ezzon. Baade uggúa añára neutral. Dóro mane ehón hoiban political engage ói zagói, tiañ lowa sowa soilla no fán, añára uggúa management committee banai. Management committee ibá school loi honó taaluk nái, neutral manúic. Macállah. Mani neutral manúic óilde manúic ín honó fonnár loi mani eskul no fora de endilla. Endilla baáttu manúic ínoré ki goijjé? Banaiyé kiyólla uçé bias no fan. Ítara endilla manúic zine niki honó eskulor mazé ehón engage nái. Ji, jazakumullah. Onor sualor juab fai, añár sualor juab fai, yíanolla beci cúkuriya. Arekkán jinis zanibolla saidde, eçé financial problem hoddé yían beci dhoóñr jinis. One long time planning loi jinis yían goittó zadde óile yían tigi rakíbolla buli financial ki laibo, support laibo. One jinis yían no fon dóile mumkin keéngori barai loi zaiban, ar manúic zennú asé, ennú long time planning loi haz goríbolla buli ere one tarare kibábe modot gorí fariban. Jehetu añí zani de, one montu samne tákiyore jinis inore ki goron, manage goron de, fañs zonor bútore onorar. Toi añárar hotá óilde, eçé añára dóro eskul bekkún asé yá. Ji. Dóro 50cán asé, 60cán asé, montu aibó. Ítara monthly uggúa eçé fees golaibo. Ji, ji. Dóro eskul zatara member óiye, ítara uggúa membership mani thiañ dibo, ji, ar monthly tara thiañ dibo, monthly. Ji, ji. Monthly dile uggúa eçé uggúa thiañ óibo. Zibá niki eçé cost asé, íba loi ere ki ói zaiboi? Ji, ji. Cover ói zaiboi. Añára honó NGO, honó third party thiañ no dóribolla añára ki goijjí? Ji. Plan goijjí. Ene dóile entu de de íba loi ere ki ói zaiboi? Ji. Giyé asó dóre añárattú honó budget lager, honó halote eçé kemfor mazé duan asé, bazar ókkol asé, añára tarare buzáiyum. Ji, ji. Mazi ókkol asé, añára ekkán endilla ham gorír, añárattú bosóre edún thiañ lager, tuáñra ze zendúr faro eddúr ki do. Ji. Modot tobíyo añára ar zonor influence, ar zone yíanoré sudur budur goríbolla añára ín no sai. Ibá mani añárar ibá business no. Macállah, beci beci cúkuriya, community based. Community based. Ji, ji, everything ji, ji. Community ttu aibo. Jazakumullah, beci beci cúkuriya. Añí arekkán cóñço mikká jinis zanibolla saiyum de. Ji. Onora to beci subject ókkol raikkón de, eçé mani curriculum or mazé duna. Añí onottú saiyum de, onor mentality Islamic mentality hísabe añárar fuain zeduggún niki eskul forer, secular type or ói zargói. Ji. Inor babote one honókkan báfa sinta goijjón ki na, añárar culture loi dure zargói, akidar honó kitab, mani añárar biccácor babote zane de endilla Islamic knowledge uggúa subject eskulor mazé de. Endilla honó onottú giya asé ki na planning, fottí eskule eskule jinis yián goríbolla? Ji, ji, cúkuriya. Yián óilde eskul ókkolor depend. Ji. Foila cúrur mazé añára sinta gorí de, añárattú koum ibáre, añára foila hoiyé añárar Islam minded koum, ji, añárattú Islamor ikká añárattú dawot diya foribo. Dóro, ji, añára Rohingya, añárattú uggúa zuban asé, eskul inottú Rohingya language fora foribo. Ji. At the same time, endilla uggúa Islamic akida yó fora foribo. Ji, ji. Islamic mani rule ókkol, yiánor mazé zetará onora religion scholar ókkol asó, huzur ókkol asó, onora sinta gorón. Añárar eskul inor mazé hon kitab gó foraile bála óibo. Onora recommend goró, íbaré añára implement goríbolla cesta goijjum, incállah. Ji, jazakumullah, cúkran. Incállah, yiánor mazé añí onorar sáñt diyum. Ji. Zodi yiánor mazé zodi onora hákikot loi ere bodolibolla soón dóile hotá gánore. Alhamdulillah, añára añárar face to face program yiántu céc gorír. Te ahérottú mashafottú zanibolla saiyum de, e koum, e juwan ókkol, zibá acá hára ói zargói, zetará fot hárai feler, ítarar babote one ki hoibolla saiban, last alfaz? Añí ek lomboror e hoóijja hoçé saile bout bosór gúngiyó, ehón seton ó. Tuáñr dada, ardada, fordadare ze zagar mazé hobor diyón, ehón tarár hoboror uore bout dhíla cis ókkol ói zargói. Tarár hoboror sinno onora no for. Ze zagar mazé 62 yián nomaz foijjón, modorosa yiánor sinno nái. Ze zagar mazé tuñí óiyon, nagi háitto yiánor ehón nam dóri no fare de endilla situation ot ói giyói. Yá óilde onora no buzíle ar hoñtte buzíban. Añárattú thanathani goríbar honó rasta nái. Ehón bekkún ekabase ettefakor sáte nizor hókolla nizora kucíc sára honókka de rasta nái. Face to face program or mazé beci hoctho gorí añár mascaf aiccé de yíanolla, dawot kobul goijjé de yíanolla. Añí mascafore húlus dil loiyóre cúkuriya adai gorír. Incállah, next ar uggúa political honó person loiyóre aiyé foijjonto onora Al-Fatar fúañti táko, muúmikká zai beggún sáñt diyóre koumor hálotore bodolite modot gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.